Shwmae, enw fi ydy Elen Jones. Dwi wedi byw yn Sir Penfro ers 2005. Dwi'n gog yn reiddiol yn dod o Rhuthun ac di symud lawr yma hefo gwaith i gweithio yn y Pyddfa Olew. Nes i symud yma oherwydd y môr, es i prifysgol yn Abertawe, nes i cychwyn syrffio, nes i cychwyn dringo, a o'n i o hyd eisiau dod i gweithio yn y diwydiant olew, ac yn gwneud job dod i fyny yn y Pyddfa Olew, ac yn meddwl, perffaith, mae o yn Sir Benfro, a mae Sir Benfro hefo'r môr, mae'r hefo'r creigiau dringo, a nes i symud efo gwaith, wedyn nes i cwrdd â partner fi yma, ac y gweddill ydy history, really. Dwi'n meddwl Freshwater West ydy'r un o'r lle gorau iddo fi, ond mae'n agos at calon fi, oherwydd pryd nes i symud lawr yma am y tro gyntaf, mae'r Pyddfa Olew ond 5 milltir i ffwrdd o Freshwater West, so ni'n gweithio yn y dream job fi, ac so fi'n gorffen gwaith a mynd i Freshwater West ac yn syrffio ar ôl gwaith a cyn gwaith, ac no worries ar ôl gorffen prifysgol, a mae yna lot o atgofion positif efo Freshwater West, a y rheswm dwi'n hoffi syrffio, da chi'n gyda natur, da chi'n gallu gweld pob peth, da chi'n edrych nôl at y gwlad, a da chi'n cael, these amazing golygoedd efo sunsets, a da chi'n dal y ton, a da chi'n teimlo fel da chi'n hedfan, da chi'n gallu gweld yr anifeiliaid, y môr, da chi'n gweld y sea lion, y seals, da chi'n gweld y guillemots, mae'n anhygoel. Gweld bod mwy o bobl yn y dŵr, mwy o merched yn y dŵr sy'n peth briliant i gweld, cos dwi'n cofio pryd nes i cychwyn syrffio yma ben 2005, fi oedd yr unig merch, really, oedd yn syrffio, so mae'n grêt i weld. Dwi'n meddwl, oherwydd internet, Facebook, pawb yn postio lluniau am y ardal amazing yma, mae pawb eisiau dod i gweld. Dwi'n meddwl cos mae wedi mynd mor poblogaidd, yn enwedig hefo beth sydd wedi digwydd efo Covid, a ni gweld o blwyddyn diwetha, bod pobl ddim yn parchus. Felly, os fi'n troi fyny lle dwi'n syrffio, fel arfer i Mama Bia, a bys yna ceir, pobl yn cysgu ar ochr y ffordd, sy'n sbwriel, a dwi'n meddwl, does neb yn perchen ar traeth, maen ni'n gyd yma i edrych ar ôl o tra da ni yma, a dwi'n meddwl, pawb dod i ymweld â ni, ond mae rhaid ni bod yn parchus efo beth sydd gennym ni. Yn 2014, o'n i'n arfer wneud llawer, cyn i fi gael plant, o'n i'n arfer wneud lot o rhwyfo, Celtic Longboats, ac dwi'n perthyn clwb Wiseman's Bridge Rowing Club, ac o'n i'n ymarfer i wneud ras hir yn Lloegr, ac rhan o'r y training i paratoi am y ras hir yma, a then i rhwyfo o Wiseman's Bridge reit rownd Coldy Island, ac oedd o just yn anhygoel. Dych chi'm yn gallu, cos mae'r ochr arall i Coldy Island, mae'r moroedd yn gallu bod yn andros o rough. Ond ar ni'n mynd gynnar yn y bore, a ni gadael Wiseman's Bridge am 5 o'r gloch, oedd o'n just yn diwrnod andros o calm, andros o boeth, ac ar ni just weld llawer o seals, oedd nhw'n dod i fyny at ni, a ni weld loads o adar, oedd o'n just yn anhygoel. Dwi'n meddwl mae yna lot o Celtic crosses,
Ac pryd dwi'n meddwl am darn o celf sy'n atgoffa fi o Sir Benfro, definitely y Celtic Cross, cos dwi'n cofio dod yma ar gwyliau pan o'n i'n, mae rhaid bod ni'n ta 8, a dwi'n cofio mynd i Castell Cerw a gweld y Celtic Cross ma, ac yn just bod, oedd o'n just, ar efo gadael andros o impression arno fi, a rwan, pryd dwi'n meddwl amdan Sir Benfro, dwi'n meddwl am y Celtic Cross ma. Be dwi'n licio am y bobl Sir Benfro ydy y geiriau nhw, mae gen nhw geiriau crazy. So, penny sows yn lle woodlouse. Dwi'n cofio mynd i gwylio band hefo cariad fi, band o'r enw'r Penny Sows o'r Mount Estates yn Milford. Ac o'n i'n like, Simon, what's a penny sow? Ac o'n like, penny sow? Ac oedd o heb di clywed am y gair woodlouse a caffl, mae beth mewn not, a cifft. Os da chi'n andros o clumsy, da chi'n cifft. Ac y peth fafryn fi ydy, mae pobl o Sir Benfro, maen nhw'n mynd, boi, a mae'n ffordd gwahanol o deg, a mae'n meddwl pethau gwahanol. Enwedig efo'r pobl, fatha nain a taid cariad fi, fatha generation yna, so nhw'n mynd, fatha, mae o'n, proper Pembrokeshire saying.